עליית חמישי עשית עשיר את כל תבואת זרעיך יוסי השדה שנה שנה ואכלת לפני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם מעשר דגניך תירושך ויסריך ובחורות בקריך ושונאיך למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך כל הימים איך ירבה ממך הדרך כי לא תוכל סיתו כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם כי יברכך אדוני אלוהיך ונתת בכסף ושרת כסף בידיך והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך בבקר ובסון וביין ובשחר ובחול אשר תשאלך נפשך ואכלת שם לפני אדוני אלוהיך ושמחת תאוותיך והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו כי אין לו חלק ונחלה עמך מקסה שלוש שנים תוסי את כל מעשר תבואתך בשנה ההיא והנחת בשעריך ובה הלוי כי אין לו חלק ונחלה עמך והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך ואכלו ושבעו למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך אשר תעשה